Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cara memasak aru manis. Ini kompor gasnya, regulatornya dipasang ke gas dulu ya. Setelah itu apinya dihidupkan, regulatornya diputar dulu ya. Itu gasnya dihidupkan. Setelah itu dihidupkan listriknya, dimmernya diputarkan. Nah, ini telah terus berputar. Setelah 2 menit dimasukkan gulanya dimasukkan ke dalam tungku. Dimasukkan dalam tungku gulanya. Nah, setelah itu diputar kembali. Ya, mulai keluar gula kapasnya. Ya, mulai ke atas keluar semuanya gula kapasnya. Ini dimmernya, pol gasnya, ini adaptornya, itu dinamonya. Ini terus bersuara terus. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.